Mëë ca Nyakak kuɛn. Nyakak nyam balaŋ lɔŋ. Thilɛ nyam pɛr kɛ jɛ. O, Nyakak mëë ca kuɛn cɛ wä cieŋdɛ. Cɛ man thuni kɛ jek, cɛ gua̱n thuni kɛ jek, cɛ cäŋ kɛ jek. Cɛ nɛy diaal cɛ kɛ jek cäŋ, cien to̱o̱dɛ. Mëë cɛ tuɔk ɛn ɣöö to ba duɔl la̱t kɛ ɣöö jɛn pay ben cieŋ. Ɛn gua̱a̱th mɔ ca cu ŋam ni bɛl. Bɛl ka̱n kä la ŋam kä rɔ̱diɛn ca cu ŋam bä kɛ ŋua̱a̱r, kä ŋäc yɛn ŋua̱a̱r la wä däpä. Ɛn gua̱a̱th mɔ ca bɛl ca kɛ thal kɛnɛ ŋua̱a̱r. Ca tuk bɛl kɛ ɣöö jɛn ci rɛ kɛ jal cieŋ kɛ ɣöö pay ben cieŋ. Ɛn gua̱a̱th mɔ mi ca go̱r ɣöö ba jɛ nöŋ bɛl. Ca bɛl naŋ kudɛ. Ti ca moc kɛ ŋua̱a̱r. Ca jiök nyaadä. Ɛ man thudä. Ɛn ji̱n bi thokdu bi moc. Cɛ man thudä loc. Cɛ jiök cɛn mi̱eth kɛ bɛl. Cɛn nyuee kɛ bɛl cieŋda. Bɛl ka̱n kɛ muɔ̱ɔ̱n. Ca jiök inɔ. Ca jiök ɛ cɛ gɔaa. Nyaadä deri kɔn. Cɛ cɛn mi̱eth ɛ bɛl ma di̱n. Guɔ̱m kɛn man di̱t lɛ läŋ ɛlɔ̱ŋ. Cu man di̱t cu bɛl cu luɔc jɔk. Guɔ̱m cɛ bɛl cɛ kɛ ka̱n cɛ kɔ ŋa̱p leel. Duel. Guɔ̱m ci man di̱t cɛ jiɛɛn. Mëë man di̱t cɛ jiɛɛn, cɛ nya gua̱n di̱t cɛ rɔ lɔ kuany. Ɛn Nyakak cɛ jiɛɛn, cɛ wä duel. Cɛ wä duel ɔ. Cɛ tetdɛ cɛ wä jom bɛl. Cu kɛ cu yuɔr thokdɛ. Ni ŋuɔ yuɔr kɛ thokdɛ nɛ jɛn der kɛ kulɛ nyuey. Cu man di̱t cu lɔ cum ni kɔrɛ. Mi man di̱t cum ni kɔrɛ cu ka̱a̱c raar. Ma nyɛ ka̱a̱c raar, man di̱t nyɔk kɛn raar. Ca jiök kä nyaadä. Kä thokdu tëëdä, cɛ wä thokdu tëëkɛ ŋuäät. Ɔ. Cɛ wä bakɛ jɛ ni cieŋ thɔŋ mi. Cɛ däk ɛlɔ̱ŋ. Ca jiök kä nyaadä nɔmɔ ca riɛkdɛ. Cɛ wä gɔaa cunä bä ben. Gɔaa. Cɛ jiɛɛn cɛ wä kut cuaadɛ ɛn man di̱t. Cɛ cɔw jukɛ. Ci ciekdan cɛ tekɛ riɛk thokdɛ. Jɛn tëëkɛ ŋuɛ̈t mi ci thokdɛ buɔ̱l ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö Nyakak cɛ bɛl, cɛ kɛ cu kɛp, cɛ kɛ cu yuɔr bɛl ti ŋuan ti tekɛ ŋua̱r. Kɛ ɣöö ŋuankɛ cɛ thokdɛ kiɛ jomdɛ nɛmɛ, cɛ cu moc kɛ la tith ɛ cuɛt ɛn guɔ̱mɔ kɛ ɣöö cɛ ri̱ŋ cɛ dhöc raar. Ɛn guɔ̱mɔ. Cu man di̱t kɛnɛ cɔwdɛ cu kɛn wee kä ba ŋeek ba jɛ go̱r. Ɛn guɔ̱mɔ cu man di̱t wee kɛn ba ku go̱r run a ku niɛn wal. Mi Nyakak cɛ niɛn ɔ, cɛ niɛn ɔ ti bɛl tekɛ thokdɛ kɛnɛ kɛ ka̱m raar kä kɛnɛ kɛ ŋuɔk raar. Kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. Cu ŋeek ben. Ca Nyakak jiök ɛn dee rɔɔdɛ jiɛc, nɔm ba ka̱m raar. Kɔn tämɛ derɛ yar thokdu. Guɔ̱mɔ ɛn nyak gua̱n di̱t ŋotdɛ kɛn bɛl rɔmɔ kɛ thokdɛ mɛn mi ci piny bakɔ. Mi ci ŋeek cɛ ŋɔmdɛ kanɔ cɛ kɛ thiap nɛnɛ la wun kɛn wok, wok, wok. Kä jɛn jomdɛ nɛmɛ koc cɛ thia̱a̱ŋ. Ca ay, kä duɔ̱ɔ̱r mi cɛ thia̱a̱ŋ nɛ, cɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋaak. Guɔ̱mɔ jɛn tuɔ̱m ŋeek kɛ jom ran. Cu pɛn bɛl wuth, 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 wuth. Cu na däk piny a. Ci man di̱t jiök nyaatdä. Ɛŋu mi di̱t ci latdɛ? Ji̱n ci jiök mi̱ni kɛ bɛl, nyueeni kɛ bɛl, kä lo̱k jɛ, guic buar di̱t ci kulɛ nööŋ, ba kulɛ lɛl i̱ ŋuɔ̱m.